ég að leika Norsla eftir Andrés Nýfstað. Það heitir Draumurinn um Ingrid. Thank you.
næsta lag sem við leikum, það Mars eftir Pietro Nero. Hann heitir Pietro's Return. Þetta lag tileinkað Jóhannes Ingi Jóhannessyni sem að þið þekkið nú allir morgunlýsingar. Það er sögulegt atriði tengt þessu lagi. Það vitum við að hann er til að Jóhannes. Hann var fyrstu manna til að leika inn á hljómplötu hér á Íslandi og hann lék einmitt þetta lag, Pietro's Return, inn á þessa hljómplötu. Já, hann er allur þetta. Thank you.
Það er síðasta lag fyrir utan aukalag. Thank you.
Við ætlum að taka aukalag. Það er svona, það er sirpa af rússneskum lögum. Útsett af einhverjum þjóðverja sem mann eitthvað heitir. Þetta síðasta var útsett á Karli Andófsinni eins og öll hin lögin nema þetta norska. Hann er okkar aðal séni, Karl Andófsson.